Abasirikare batatu b'u Rwanda biciwe muri Mozambique, batandatu barakomereka. Igisirikare cy'u Rwanda cyatangaje ko abasirikare batatu bari mu butumwa bw'amahoro bari kurwanya ibyihebe mu ntara ya Cabo Delgado bishwe baguwe mu gico batezwe, abandi batandatu barakomereka mu gihe ku ruhande rw'umwanzi abenshi bahasize ubuzima. Igitero cyabaye kuri wa gatatu Gicurasi mu ntara ya Cabo Delgado mu ishyamba ry'inzitane ryitwa Katupa. Umuvugizi w'ingabo z'u Rwanda Brigadier General Ronaldo Rwivanga yabwiye igihe ati nibyo byabaye kuri uyu wa gatatu Gicurasi mu ishyamba rya Katupa byabaye, abasirikare bari mu kazi batatu bagwa muri icyo gico, abandi batandatu barakomereka ariko bari gukira. Ku mwanzi byabaye bibi cyane. Katupa aho abasirikare biciwe ni ishyamba ry'inzitane rinini riri mu majyaruguru y'akarere ka Machamiya, ni hamwe moho ibyihebe byahungiye ubwo byirukanwaga mu tundi turere twa Cabo Delgado. Ako gace kahoze kagenzurwa n'ingabo za SADC. Mu mpera za 2023 ingabo z'u Rwanda zarwanye bikomeye n'ibyihebe muri ako gace, zibasha kurokora abaturage bagera muri 600 bari barafashwe n'ibyihebe nk'imbohe. Urupfu rw'abasirikare b'u Rwanda rubaye mu gihe u Rwanda ruri mu bikorwa byo gutoza abasirikare ba Mozambique kugira ngo bagire ubushobozi bwo kubasha kurinda igihugu mu gihe kizaza ingabo z'u Rwanda zizaba zishoje ubutumwa bw'amahoro. Hashize iminsi ingabo z'u Rwanda ziri mu bikorwa byo guhiga umwanzi mu bice bya Mucojo byagenzurwaga na SADC. Mu mpera za 2023 umugabo w'ingabo za Mozambique Major General Taiga Alberto yabwiye igihe ko ibyihebe byarwanyijwe ku rugero rwa 95%. Icyo gihe yagarutse kuri aka gace ka Katupa abasirikare b'u Rwanda biciwemo, agira ati mu majyaruguru y'ishyamba rya Katupa niho umwanzi ari, ariko ni bake, ntabwo bafite ibirindiro aho hantu. Oya, nabyo ni inkambi no barimuka cyane. Ahandi hose ibyihebe byari biri, yavuze ko byirukanwe ubutaha byarirukanwe, byari mu duce dutandatu. Ubu umwanzi ari mu matsinda mato, navuga ko ibikorwa byo kumurwanya biri hagati ya 90 na 95. Ubwo ingabo z'u Rwanda zageraga mu ntara ya Cabo Delgado zahawe uturere dutatu zirwanya ibyihebe birahunga, byavuye mu mujyi wa Palma n'undi mujyi bita Machimbo, bihungira mu mashyamba y'inzitane yahitwa Katupa. Guhera mu mpera z'umwaka 2023 nibwo ingabo za SADC ziri mu butumwa muri Mozambique zatangiye gutaha, byatumye kuri 15 Gicurasi 2025 u Rwanda rwongera ingabo muri Mozambique zijya mu karere ka Machamiya ahari iza SADC. Usibye ingabo z'u Rwanda muri Cabo Delgado, izindi ngabo zihagaragara ni iza Tanzania, zo ziri mu butumwa bushingiye ku masezerano yabaye hagati ya Mozambique na Tanzania.
kuko mu bice ibyihebe byahungiyemo ari mu mashyamba, mu mazi ya Gicurasi, ingabo z'u Rwanda zatangiye gukoresha kajugujugu mu kubihiga hasi no hejuru. Ni nyuma y'uko nabyo byari byarize andi mayeri, aho muri iryo shyamba byari byarahateze ibisasu byinshi. Muri 2024 hari imodoka y'ingabo za leta ya Mozambique yaturikanwe n'ibisasu muri iryo shyamba. Kuva u Rwanda rwakohereza ingabo muri Mozambique kurwanya ibyihebe byo mu mutwe wa Suna wa Jamaha, abayobozi babyo benshi barishwe mu mpera za 2025. Amakuru avuga ko ibitero by'ingabo z'u Rwanda byasize ibyihebe bikuru 7 byishwe. Wari umuyobozi mukuru wabyo yishwe mu gico cy'isimusiga cy'ingabo z'u Rwanda kuwa 16 Kanama 2023. Ubu abayobozi b'uyu mutwe bose ni bashya kuko abari basanzwe bapfuye. Ibikorwa by'inzego z'umutekano z'u Rwanda muri Mozambique ubu biyobowe na General Major Emmanuel Ruvusha. Abamwungirije ni Brigadier General Just Majyambere, umuyobozi uyobora igice cy'amajyepfo, mu gihe igice cy'amajyaruguru kiyobowe na Colonel Emmanuel Nyirihirwe. Ni nako bimeze kuri polisi, kuko umuyobozi wa polisi bari muri Cabo Delgado ni CP William Kayitare, yungirijwe na ICP Francis Muheto uyoboye igice cy'amajyaruguru, mu gihe amajyepfo ayobowe na ICP Samu Rumanzi.